Witajcie kochani serdecznie, dzisiaj znowu widzimy się na placu boju w Medal of Honor Warfighter. Tylko że dzisiaj w trybie multiplayer. Najpierw sobie przybliżymy takie, powiedzmy, podstawowe informacje. Jak to się w ogóle, czym to się je, co tu się działa, co my tu mamy. Język ma zmieniony na angielski, jak już, nie wspominałem wcześniej, bo tego odcinka jeszcze nie było, okej. Język zmieniłem sobie na angielski z tego powodu głównie, że po prostu wszystkie nacje mówią w swoich językach, a w polskiej wersji tylko po polsku, no i czcionka jest ładniejsza. Tak więc tak, mamy zakładkę My Gun, w polskiej wersji moja broń. Tak, broni mamy mnogo, naprawdę do każdej klasy mamy mnogo rodzajów broni, to są też dla różnych nacji, jedna broń jest po prostu w różnych też presetach, że tak powiem, zestawach. Możemy sobie broń tą dowolnie customizować. Mamy sobie celowniki, prawda, mamy ich sporo rodzajów, to jest naprawdę gratka dla ludzi, którzy lubią bawić się z tego pierdołowate sprawy. Ja lubię, więc mnie to cieszy. Mamy tak, celowniki, mamy lufy. Lufę, prawda, z tłumikiem, z granatnikiem, lufę długą. Muzzle, czyli takie właściwie zakończenie lufy, tłumik płomienia. O, muzzle break właśnie. Mamy tutaj do wyboru 4 różne. To jeszcze 2 zablokowane w moim przypadku. Nie różnią się damage'em, chyba tylko wyglądem właściwie. Receiver Group, czyli właściwie de facto kolba. Jak widać, jedne są lepsze, prawda, zwiększają zasięg. Nie wiem czemu zwiększają zasięg, w sumie powinny zmniejszać odrzut albo coś. No, ale cierpi na tym też znowu mobilność taka broni. No, mamy też 3 rodzaje podstawowe i te dwie. Rodzaj magazynka, czyli taki z tą taśmą do łączenia. Z tworzywa zielony, normalny i 50 przyczyn. A one się po prostu różnią typem, to jest po prostu PMAG i to jest zwykły magazyn. I paint joby, czyli kamuflaże. Tych mamy naprawdę pełno. Poprzez takie dość tradycyjne w różnych, prawda, barwach. Kamuflażowe, przez jednolite, cyfrowe. Jeszcze więcej. Mamy takie bardziej już wymyślne, jak jednokolorowe, taki digital jakiś, coś w ten deseń. Ciapki, sętki, jednolity, prawda, dżungla, pustynia, Navy, Tiger, Sky i takie już bardziej odjechane, jak na przykład fioletowy, taki, bez kamuflażu kompletnie. No i to jest właśnie, tak wygląda sprawa uzbrojenia. Co dalej? My Soldier, mój żołnierz, czyli tutaj wybieramy sobie po prostu klasę, jaką gramy. Mamy snajpera, szturmowca powiedzmy, Demolition, czyli takiego niszczyciela, speca od broni ciężkiej. Może nie, źle powiedziałem. Demolition to spec od eksplozji. Heavy Gunner to jest spec od broni ciężkiej. Pointman, czyli taki skrzętny gościu z bronią na daleki zasięg i z flashbangami, taki od zadań specjalnych powiedzmy. I ten od zadań specjalnych z nazwy Spec Ops, czyli taki po prostu szybko biegający, pistolety maszynowe, broń na krótki dystans, często wytłumiona. Możemy sobie wybrać klasę po prostu i w opcji Customize Unit możemy sobie wybrać do dowolnej klasy, dopasować dopasować jedną z 12 nacji, które mamy. Dla każdej dla każdej klasy podstawowo odblokowana jest jedna nacja. Dla Assaultera, czyli szturmowca, domyślnie odblokowany jest nasz gromowiec. A tutaj odblokowałem już sobie m.in. Brytyjczyka, Niemca, jak widać Amerykanina. Tak. Możemy potwierdzić to wybór danej nacji do danej jednostki dla wszystkich, albo tylko dla jednej. Ja mówię które przez noc, bo znowu mi jakieś robotwórcze gówno dopadło. Odblokowanego mam jeszcze gromowca w Demolitionie, bo o ile się nie mylę? Customize Unit. Tak, mamy też naszego gromowca. Odblokowanie go w innych klasach trochę zajmuje, tak więc... Tak więc tak to właśnie wygląda. Każda klasa oprócz tego, że charakteryzuje się oczywiście innym rodzajem broni i powiedzmy, że z ciężką bronią wolniej biega. Przepraszam. Pan tutaj, prawda, Spec Ops biega szybciej, broń krótsza. Każda klasa charakteryzuje się kompletnie odmiennymi, powiedzmy, no, killstreaki są w Call of Duty, wiadomo o co chodzi. Tak zwane support actions, czyli akcje wsparcia, prawda. Na przykład snajper ma ten taki
samolocik mały wywiadowczy, ewentualnie no tego każdy ma tego dużo, no to zależne jest od levela, który bijemy. Każdy ma 4 de facto. Są 4 stopnie tego, widać to w prawym górnym rogu. 4 stopnie tych killstreaków takich. Mamy, no różnie mamy. Mamy w tych klasach takich mniej powiedzmy, jak snajper, mamy takie powiedzmy samolociki zwiadowcze, w tych bardziej w Assaulterze mamy na przykład granatnik GL-320, ostatni chyba we wszystkich to jest, nie wiem, jako ostatni najwyższy stopień tego killstreaka jest zasiadamy za sterami Apacha. No tak to po prostu wygląda. Co oprócz tego możemy stworzyć swój własny Pluton, tutaj mamy statystyki. No i okej, idźmy do akcji, jeżeli nam się uda w ogóle coś zrealizować. Gra jest jeszcze dość problematyczna w multi, ale nie ma jakiejś też strasznej tragedii z tym. Dzisiaj to oglądacie chyba w sobotę, o ile się uda. Teraz jest piątek jeszcze. No właściwie już sobota. Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć coś ważnego, zapomniałem. A tak, grę można odpalić albo przez Battleloga, ale nie trzeba. Można odpalić też tradycyjnymi metodami przez powiedzmy wbudowaną przeglądarkę serwerów. Co my tu mamy? Mix hardcore. Hardcore jest taki hardkorowy, że nie ma nawet potwierdzonego, kogo zabijamy. To deathmatch, to może Halo Tunes. Combat Mission. Właśnie najgorsze jest to, że nie możemy wyłączyć VoIP-a jednym przyciskiem, po prostu mute all i z głowy. Tego niestety nie ma, trzeba albo słuchać niemieckich rozwydrzonych bachorów, albo po kolei wyciszać wszystkich 20 graczy. I to jeszcze w przerwie między meczami, bo w trakcie już się nie da. To jest taki minus. A ogólnie polecam nie ładować gry przez Battleloga, tylko przez tą przeglądarkę, bo wtedy mecze wczytują się szybciej. Jest to jakieś takie mniej problematyczne. Chociaż przez Battleloga możemy, wiadomo, ustawić sobie filtrowanie, wyszukiwania patrząc przez pryzmat kraju czy kontynentu. Możemy sobie ustawić Europę, jeżeli chcemy od razu zawęzić to grono poszukiwanych serwerów do tych z niższym pingiem, czyli tym bliższych naszemu krajowi. Jak tam kto uważa. Mam nadzieję, że w ogóle nam się uda dołączyć, chociaż z tym to nie było jakichś wielkich problemów. Problemy były większe z tym na przykład, że gra się wiesza między po prostu mapami. W trakcie zmiany mapy czasami znikają dźwięki, jakieś takie inne bugi typu, wiadomo, dziwnie latające postacie, dziwnie zachowujące się zwłoki, ale to taka norma, powiedzmy. A jaki tu mamy tryb właściwie? Mamy tryb Combat Mission, w którym atakujący mają skończoną liczbę, powiedzmy, żyć na zniszczenie 3 wrogich obiektów, czyli de facto taki Rush bez Battlefielda. Rush albo Conquest, nie, Rush bodaj. Coś w tym guście. Na mniejszych mapach, takich bardziej bliższych Call of Duty, powiedziałbym. O? Się rusza w temacie? Aha. Idziemy. Jestem w grupie z panem Das Messer właśnie, to jest następna sprawa, zaraz sobie przedyskutujemy za moment. No oczywiście bierzemy gromowca. Załadowany i gotowy. Fajny akcent. Załadowany i gotowy. Trochę taki kresowiak, no ale... Dlaczego nie? Dobra, okej. Co już na początku wspominamy. Gramy w takich jakby dwójkach, czyli ja i mój, prawda, mate. Możemy, jak to widać, zrobić resupply, czyli uzupełniamy jego zapasy, ewentualnie możemy go też wyleczyć. Gra jest taktyczna. Nawet bardziej taktyczna niż Battlefield, który uważany jest za mocno taktycznego, no bo głównie porównywanego z Call of Duty. Gra jest taktyczna, jeżeli nie gramy grupowo, nie trzymamy się albo naszego partnera, albo naszych ogólnie, to nie mamy szans. Trzeba się wspierać, trzeba się ubezpieczać. C4. Już nie pierdolą, no ale dobra. Tak to wygląda, że po prostu możemy się spawnować na naszym kumplu. Jeżeli nie jesteśmy w niebezpieczeństwie, to się spawnujemy. Jeżeli jesteśmy w pobliżu przeciwnika, on musi odczekać. Albo my się schowamy, albo po prostu on nie będzie mógł się... Dziwne. On nie będzie mógł się na nas spawnować, będzie musiał zrobić tak zwany fallback, czyli wycofanie się. A zmienimy sobie klasę na Assaultera. Bierzmy się za nich. Bierzmy się za nich.
będzie się musiał wtedy wycofać i zaczynać od tego spawnu początkowego takiego, powiedzmy. Dobra. Nikogo nie trzeba uzupełniać, że tak powiem. Mamy 40 mm granatnik. Coś wybrałem chyba troszkę lagujący serwer. No ale dobra. Chodzi tylko o zaprezentowanie tego, co tu jest, nie mojego skilla, którego nie mam. No nie liczyłbym, że uda mi się wbić jakiegoś killstreaka, ale... O, mamy ten singlowy bajer przełączania się celowników. I wszystkie te inne, czyli rzuty na delfina, po naszemu na szczupaka. Wślizg na kolana. A, proszę państwa. A, cholera. Udało nam się odblokować Nie, to był, przepraszam. Japończyka, Korea Południowa. Dobrze mówię? Tak. Heavy Gunner. Koreański Heavy Gunner. Dobrze. My się teraz na naszym Buddym spawnujemy, żeby nie dymać od początku. O, Combat Medal, proszę bardzo. Sergeant First Class, proszę bardzo. Nawet błysnąłem. Skillem. Bez mała. Jak widać, gra wygląda solidnie. To jest Frostbite, ale no jest ona szczególnie podobna do Battlefielda. Nie chcę oceniać, czy jest brzydka, czy ładniejsza. Na pewno nie ma takiej destrukcji. Już miałem rzucać, że zawleczka została. Na pewno gra jest nie brzydka, to trzeba je przyznać. Polak Polaka. Dobra, zmienimy sobie klasę na... Swedish Soga. Szwedy, potop szwedzki. Ja gram Szwedem, kmicic się w grobie. A możemy zresupply naszego towarzysza? Ten natomiast pan ma taki dodatek, który nazywa się High Power Ammunition, czyli kopiąca w ryja amunicja, tłumacząc na nasz. Czy po prostu mam jeden magazynek takiej silniejszej amunicji, która cechuje się większym, po prostu zadaje większe obrażenia, ale jednocześnie kopie jak naprawdę kobyła. No, ktoś wezwał sobie właśnie nalot. No i doczekaliśmy się końca meczu. Nie tylko tego się doczekaliśmy. Doczekaliśmy się też fascynujących rozmów na VoIP-ie. Świetnie. Okej. Wycisam po prostu wszystkich, bo nie chce mi się słyszeć tego, co oni myślą na temat tego, co ja mówię. Brakuje mi klawisza mute all. Okej, teraz mogę gadać. Nie obchodzi mnie, co inni mówią. Tak więc okej, udało się pokazać jeden taki... No dobra, meczu nie pokazaliśmy, ale pokazaliśmy, o co konkretnie chodzi. Jeszcze zobaczymy, jak nam pójdzie w kolejnym meczu, ile uda się go załadować. Trochę coś laguje, nie wiem, a ping pokazywał bodaj dobry. No więc nas czeka teraz Nowigrad. Nowigrad, okej. Jest jeszcze kilka rzeczy wartych pokazania, tak więc dobrze by było jeszcze moment pograć. Ocz na jakieś spektakularne kille bym nie liczył. To jest właśnie to, taki pierwszy kontakt z tą grą wygląda tak, że ktoś po graniu w Call of Duty czy w Battlefielda faktycznie ona może dość odpychać, bo ona jest sporo trudniejsza i dużo bardziej taktyczna. Trzeba zmienić podejście. Jak już mówiłem ogólnie przy kontakcie z medalem, trzeba zmienić podejście, zapomnieć o tamtych i troszeczkę się przestroić na trochę inne zasady, przy czym jeszcze pamiętać o tym, że gra jest dość mocno zabugowana. Bywały gorsze, ale ta też niejedno potrafi w tym temacie. A tym razem mamy tryb Sector Control, czyli kontrola sektoru. Mamy 3 flagi, o które po prostu walczymy, czyli odpowiednik de facto battlefieldowego Conquesta. Albo Rusha, bo zawsze je mylę, ale chyba Conquesta, czyli podboju. Rush gorączka, Conquest podbój. Coś w tym jest.
tego co czytałem na forum, ludzie są troszeczkę źli, bo ostatnio wydali tam jakiegoś apa na iOS związanego z Battlelogiem, a ludzie mówią, zamiast naprawiać to wydać takie gówna i to prawda. Jednak warto by się było wziąć do roboty. No a weźmy sobie pana Soga, którym nie zdążyliśmy za wiele pograć. Albo nie. O, szczędziujemy sobie, Mikołaj powiedział światowo. Dobra, weźmy tego soft moda. Zmieńmy może optykę. Nie da się? Paint job. Blow job, hand job. Okej. O, polska flaga. Przejęliśmy punkt. Dobra, jedziemy. Ten pan ma znowu skillstreaka w postaci... Czy to nie jest skillstreak, to jest umiejętność taka, o. Umiejętność w postaci chwilowego wallhacka. Nie wiem, że wielu ludziom się to nie podoba, ale... Snajperzy tutaj są o wiele groźniejsi niż w Battlefieldzie, tutaj przeważnie nawet na normalnym trybie się ginie po jednym strzale. Ten taki bajer działa naprawdę na moment i jakoś nie jest taki precyzyjny do milimetra, tak więc... Nie ma co płakać. Wow! Jak widzicie, ginie się gęsto. Jest ciężej, jest taktycznie, jest fajnie, tylko jeszcze trzeba znaleźć odpowiednich ludzi, bo też nie każdy chce grać taktycznie, nie każdy chce się wspierać. O! Nie każdy chce nam uzupełniać amunicję czy zdrowie. Chyba zginąłem, ale poświęciłem się na rzecz wpakowania magazynka w helikopter. Jakiś człowiek z kraju fabryki syropów klonowych mnie zastrzelił. Nie będziemy czekać, damy sobie full pack. Liczę, że uda mi się go zestrzelić. O, proszę bardzo. Zmusiliśmy go do odwrotu. O właśnie, nasz kolega chce się na nas zespawnować, to się schowamy, żeby mógł to uczynić. Już to uczynił. Stamtąd bodaj idą na nas źli podli ludzie. Dźwiękowy jak zwykle daje radę. Tam mamy jakiegoś... Nareszcie. Aczkolwiek czuję zgon. Aha. Kolego, może byś wyleczył, ja cię wyleczę. No nie każdy chce grać zespołowo i to właśnie tę grę zabija. Bo ludzie płaczą, że ale no tu trzeba troszeczkę się przystosować mimo wszystko do tego. No to było ładne akurat. Jest, dobra. Granat. Granat przeciwnicy, no. Ojejku. Cali to z tego nie wyjdziemy. A kolega nas zreplayował, to mamy granat. Jest, proszę bardzo. A, się dałem. Ruska swołocz. Dobra, sprawdźmy sobie inną klasę na moment. Weźmy sobie może... Może spróbujmy tym nieszczęsnym Szwedem, którym nie dane mi się było nacieszyć. Ma fajny karabin AUG. Z taką... Wziąłem sobie lunetę z powiększeniem. O, kolega na nas spawnuje. Proszę bardzo, zawsze mile widziany. Lunetka z powiększeniem, idealnie się spisuje. Jedna z fajniejszych broni, duży damage, mały odrzut. O kolego, nie byłbym taki... O proszę. O proszę. Nawet idzie. I jest trójeczka, proszę. Nie, to już by było za wiele. Ale fajnie się tą klasą gra, lubię też nią grać, czekam aż odblokuję sobie, prawda, pana... Zapomniałem jak się nazywała ta klasa w sumie, ale czekam aż odblokuję sobie Polaka. Ja jestem mimo wszystko patriotą. Czemu mimo wszystko? Ojej, ale prują.
No, wycofuj się, kolego, wycofuj się. Nie chcemy cię tu. Dobra. Gwalę te granaty na ślepo. A, to są flashbangi. Jest, padł, dobra, dobra. Matka akcja się nam zrobiła. A! Nalot, a tam przeciwnicy, jasna cholera. Jest. A! Tu już szczęście zaczęło, ale dobrze, dzieje się. Zabijamy nawet. Dobra, sprawdźmy sobie inną klasę, nie bądźmy, prawda, ograniczeni do jednej. Weźmy sobie pana Demolitiona. Aczkolwiek może zmieńmy broń, bo ta jakoś mi nie przypasowała specjalnie. Mamy shotguna, ale to się nie sprawdzi. A, bezbędnego, prawda, wchodzenia w detale tego uzbrojenia i kustomizacji wybierzmy sobie. Co my to mamy za broń? A, HK416, okej. W wersji takiej krótkiej, bez optyki. No! Konkretny. A, cholera! Jakbym zdetonował, to bym ich tam pozabijał. Ale nie zdetonowałeś, Mikołaj. Wiem! Dobra, spawnujemy na fallback, bo nasz kolega niestety padł. Ten pas znowuż jako dodatek ma ballistic armor, czyli zakładamy po prostu przyłbicę i nakurwiamy. W tym momencie trudno jest nas sprzęgnąć, ale jesteśmy mocno ograniczeni ruchowo. Aczkolwiek jeśli masz przychodzić do jakiegoś szturmu, to jest to dobre rozwiązanie. Ale to coś też rzuciłem mistrzowsko. A teraz sobie użyjemy, bo nie wiadomo co nas tu czeka. Właściwie już wiadomo. Cholera. Dobra, zrecyklujemy naszego kolegę. Ja, udało się nam wygrać kolejny mecz. O proszę, nasz kolega z Polandu i żołnierz bratni z Ameryki. Dobra. Kochani, myślę, że to w takim telegraficznym dosłownie skrócie udało się przedstawić, na czym ten multi stoi. Oczywiście nie udało mi się powiedzieć wszystkiego, ale takie, myślę, podstawowe informacje, które powinny dać obraz jako taki tego. I powiem wam tak, gra jest taktyczna. Najlepiej, jeżeli w ogóle macie jakiegoś kumpla, z którym moglibyście się przez VoIP porozumieć, bo on działa tragicznie póki co. I grać w tych dwójkach, bo naprawdę to jest taktyka. Tu się współpracuje albo ginie. Niestety często ludzie nie chcą współpracować i też... Kolejny raz powtarzam, nie dajcie się też do końca zwieść recenzjom, bo nie oddają one w pełnym stopniu tego, czym ta gra jest, a jest to gra dość niezrozumiana, myślę, do której trzeba cierpliwości i podejścia, ale wynagradza to. Jest fajną, taktyczną, dość trudną, wymagającą strzelanką. Z tej strony był wasz Mikołaj, czyli Lord Scaremonger, znany jako Profesor W, który nie jest profesorem, ani magistrem, ani nikim właściwie. Czuwajcie.